Terlalu cepat ku jatuh cinta kepada yang bangsat. Hai. Ada nyanyi aja tuh roman-romannya. Enak nih kalau gue kerjain. Tiada terpikir akibat yang harus aku alami. Buset, suara gua kayak Paramita Rosadi. Para Cici Paramida. Pok! Apa lo? Mpok saya dengerin lagi nyanyi, baik, Pok. Iya, indah banget suara gue ya. Empok mau kagak kalau ngikut saya ke Jakarta, Pok? Jakarta ngapain? Iya. Nyapu jalanan. Masa nyapu jalanan? Empok kan suaranya udah bagus nih. Ih, lu gua suruh nyapu. Ya jangan. Kita mau ngikut audisi, Pok. Audisi apaan? Audisi nyanyi. Bener. Iya, Pok. Suara Empok kan cakep banget ini, Pok. Iya. Iya, ntar Empok jadi artis. Ah, lu yang bener, oh, lu mah bikin girang gue baik. Kagak, ini beneran. Akademi namanya. Akademi militer. Akademi nyanyi, mas militer. Oh, yang di TV. Iya. Ah, emang bisa, Ul? Bisa, mau kagak? Boleh deh, tapi ada syarat-syaratnya nggak? Kagak, udah syaratnya Empok kan suaranya udah enak, udah bagus, udah masuk itu persyaratannya suara pokoknya. Tapi yang satu lagi, Po. Apa? Pakai ini, Po. Duit. Ya, kagak banyak kok, cuma 250.000. Bener. Iya, 250.000 doang. iya. Ada gue 50 mah. Bener nih. Iya. Ya udah, Mpok TF-in ke saya ntar ya. Oke dah. Ntar gue TF. Tapi bener, Ul ya. Gue pasti menang gak ini? Menang, menang udah Mpok juara 1 pokoknya. Kalah Lesti mah lewat. Jadi artis nih gue. Iya, jadi artis. Iya. Oke dah, ntar gue TF dah ya.